Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadal abidin wa dahrad dahirin, radiyallahu anna wa ankum wa annil muslimin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Kalima sihir, yaitu barang yang menyalahi adat juga, tetapi jatuhnya atau terjadinya pada orang yang jahil, fasik, atau orang kafir, seperti memperbuat orang supaya cinta padanya. Jaka bahasa kita ni guna-guna lah. Nah, digunai supaya orang tu handak lawan seorang, atau menyakiti orang-orang dengan melakukan ilmu sihir seperti parang maya atau pulung, dengan menyaru atau mengiau kepada diwa-diwa atau setan iblis, sehingga terhadap kepada orang yang disihir itu oleh karena daif pengetahuannya dan keyakinannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nang kana sihir ni kita talamah keyakinan. Nah, kada yakin lawan Allah, lalu mudah kana sihir. Terkadang lalu menjadi gila. Bahkan orang kana sihir ini sampai inya gila atau berbahaya, jadi sakit dan mudarat, gila, bisa garing. Nah, kabila diguna-gunainya. Jadi, menurut di dalam kitab ini, kita nang sering kana guna-guna atau sihir orang itu kurang keyakinan kepada Allah. Arti kurang keyakinan kepada Allah, satu, kita kada belajar, kada memahami bahwa Allah Ta'ala itu kuasa, Allah Ta'ala itu segalanya, Allah Ta'ala itu berkehendak. Karena kita kada belajar, kita maanggap parang maya tu nang bakuasa. Kita maanggap guna-guna tu anu, ngapang jurang tu mujarab. Kalau orang beisi keyakinan kepada Allah, maka inya berpegang kepada Allah. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah memberikan kita ngini supaya jangan diberikan musibah bala bencana, baik pun sihir ataupun apa. Apa Allah Ta'ala membimbing lawan kita? Perbanyaklah membaca sholawat kepada Nabi Muhammad. Selama kita membaca sholawat lawan Nabi Muhammad, insya Allah terhindar dari segalanya, baik pun itu sihir, guna-guna, dibaca. Kenapa kita membaca sholawat lawan Nabi Muhammad ini terhindar dari bala bencana dan musibah? Karena Nabi Muhammad ini orang yang dikasih sayangi oleh Allah. Kita membaca salawat menguntakkan ruh dan jiwa kita lawan Nabi Muhammad. Nah, jadi kita ni salawat dibanyaki. Salawat dirancaki membaca atau diulah waktunya. Besukan 100, tunggal dikitan ai dahulu. Kena sore kah, imbah magrib kah, 100. Amalakan salawat. Kenapa salawat ini? Karena salawat ini berjuta-juta manfaat. Kada kawa disambat, manfaatnya banyak banar. Di antaranya terhindar dari bala bencana dan musibah. Umpama datang jua musibah, sanggup menghadapi. Nah, berarti kan musibah itu kada masalah. Kenapa? Berkat salawat. Musibah jua turun, tapi inya kada menganggap masalah. Garing, sakit parut, kada panduitan. Tapi inya kada menganggap masalah, ujarnya garing, sakit parut, kada baduit ni bala musibah, tanda Tuhan sayang. Disayangi Tuhan, kaya apa lagi? Nah, berarti musibah nang datang ini inya anggap ini kasih sayang Allah. Itu orang mengerti Allah. Kada nang maanggap tu lawan Tuhan. Mengapa aku digaringakan pulang? Maka aku ni barajin sambahyang, bagaring sakalinya. Lagi kada tapi panyambahyang, salismaan haja kada. Baya rajin ke majlis taklim, awak tuha ada bemula, bapali-paling ai nih. Ke majlis taklim rajin, sambahyang rajin, ai bagaring sakalinya. Maka bacampur ha pulang, kada tapi panduitan. Ii, napa nini? Kada usah kanapa. Karena Allah menurunkan musibah itu, Allah mencintai kita. Allah cinta dengan kita, julunginya dahulu garing, julunginya kada tapi panduitan. Kenapa jadi seperti itu? Agar bujur garang hati kita ni cinta lawan Allah, dasar karena Allah, bukan karena nyaman. Nah, kita mbah nu menyaman tu pina bagus saja, blang kada nyaman. Nah, di sini meletakkan kesetiaan seseorang di saat kita hempit kehidupan, sempit kehidupan. Bini kita tuh, ini bibinian nih, di saat nang bujur kasih sayangnya tuh, di saat kita kada baduit, bujur garang menyayangi. Amun lagi duit pina banyak, nyaman ai. Pina handak apa? Handak masak napa? Handak hayam kah? Apal, anggur? Nyaman ai. Duitnya ada, nang kada baduit. Gula ada dua sindukannya tatinggal. Kopi sasindukannya lagi. Urang nang bujur dasar mencintai laki, kada peduli mau ada kah gula, mau kada ada kah. Ada kopi, ulahakan cukup secangkir, pin handak kopi kah, surungi. Kada usah menggarunum dahulu, begawi ni kopi handak habis, kada usah. Kenapa? Karena inya cinta lawan lakinya, bukan cinta lawan duit. Sama kita cinta lawan Allah, julungi Tuhan pina kada nyaman. Maka kita nang tuha-tuha ni pinanya banyak kada nyaman. Ni nang tuha-tuha ni nang 50, 70, tapi nyaman lagi. Bacaramin pina kada bungas lagi jua. Sadang 10 kali ada sehari bacaramin. Jauh, ai tuha ngarannya, tuha ni saraba bakurang. Panglihatan bakurang, pandangaran bakurang, tanaga bakurang. Cuma sudah tahu dikurangi Tuhan ni, Tuhan tanda sayang. Kenapa? Agar kita bersiap. Karena apa nang kita pakai selama ini, panglihatan, pandangaran, kini habis, ada saatnya stop. Ya nang tu innalillahi wa inna ilaihi rajiun, stop sudah. Cuma sudah tunggal di kita ni mengerti. Garing, mengerti lawan Tuhan. Kabur panglihatan, harus pakai kacamata, mengerti lawan Tuhan. Mendangar, blang mati, sudah mengerti. Kada apa-apa janya, biasa sudah. Sudah anu, latihan sudah. Mun kada suah latihan, takajut am. Nah, maka kita ni pulang mudil jua lah. Hiih. Mana aku membaca Yasin, cari kacamata. Sudah kaur tu nah hanyar. Uma jah, jakanya baik mataku ni, saban malam jakanya aku membaca Yasin ni. Ya cuma kacamata ini tapasang sudah. Munnya kadada kacamata tuh gin, munnya kadada kada kawa membaca. Majar, han, lagi nang nyarak kada taingatakan. Lagi nang kada bakacamata, bah kada baigule, blang bakacamata. Nah, artinya napa? Sudah panglihatan mamakai parantara kacamata. Nah, jadi kita-kita ngini banyaki membaca sholawat lawan Nabi Muhammad agar menghadapi hidup ini selalu tenang dan bahagia walaupun dilanda musibah dan bala. Inya mun musibah bala ni kawa tanang tu urang nang tahu mengerti, paham, kada bahual lawan Tuhan, kada manakuni lawan Tuhan, kenapa Tuhan? Maka aku rajin sambahyang, maka aku rajin ke majlis taklim, kenapa pina kada panduitan? Tuh, nang di higa rumah sembahyang kada, puasa kada, babanyak hartanya. Kita kada menilai urang mulia di harta banyak. Kada menilai banyak harta itu kasih sayang Allah. Belum tentu. Belum tentu. Nang dinilai oleh Allah adalah hati kita. Sepanjang apa garang kita mengingat dengan Allah. Nah, jadi ingatakan, membaca salawat pang. Membaca salawat berarti mengingatkan kita kepada Allah. Karena kita memuji Nabi Muhammad, ujar Allah Ta'ala, bila ikam memuji kekasihku Nabi Muhammad, berarti ikam sudah memuji aku. Ikam ingat lawan Nabi Muhammad, ikam ingat lawan aku. Kenapa? Karena itu adalah kekasihku. Makhluk yang paling mulia, yang paling afdal dari seluruh makhluk ialah kekasihku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyaki baca salawat, masa apa ada kita ngini. Iih, anu berkat sidin bakanyang kita mamakai. Berkat Nabi Muhammad ni bakanyang. Mulai di alam sini, mulai makan dan minuman, pakaiannya, samunyaannya tidak terliwati dari berkat Nabi Muhammad. Kita pakai pakaian, kita makan makanan, kita minum minuman, apa haja nang kita pakai itu berkat Nabi Muhammad. Andai kata Nabi Muhammad kadada, kadada jua barang nang ada. Berarti kita makan, kita minum, kita bapakaian berkat sidin, aturannya tarima kasih Nabi Muhammad teh. Kaya apa cara menerima kasih? Kada yang kaya kita nih pang. Terima kasih Nabi Muhammad lah, kada. Apa yang kata-kata nang layak dan pantas? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya nang handak makan tu, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Anu berterima kasih dulu Nabi Muhammad. Han, cuma kita nih nang membaca ingat nih bahanu makanannya pina kada tapi nyaman. Sudah nyaman kada ingat lagi di bacaan. Parut lapar. Ini datang di pehumaan nih. Parut lapar, datang ke rumah iwaknya bapanggang, haruan lah pulang. Kira-kira nih kukutupan nah. Maka siap sudah tabaca jua. Bismillah bisa kada baca lagi, sudah pina handak kanyang. Astagfirullah. Kada ingat babismillah aja. Panangahan jalan aja ingat. Lagi pamulaan tadi kan tahu lagi takipai tatudung nah. Kaya apa panangahan jalan jar? Agama mengajarkan bismillah awalahu wa akhirahu. Han, nya kita ni jar mun makan ni nah. Kada babismillah, anu iblis umpat makan jua. Cuma kita kada melihat, kita makan, inya makan jua. Han. Pas panangahan jalan asik iblis ni umpat makan. Anu, kita baca bismillah awal wa akhir. Pah, jadinya harau kada jadi kanyang aku. Ha, tatipu tu. Iya, jangan mun dijabaki kada salajur. Inya anu jar menurut di dalam hadis tu iblis ni kakaya kita jua. Ada nang lamak, ada nang kurus. Lalu iblis lamak lawan kurus ni tatamu di tangah jalan. Kakaya kita jua. Ai, kawan, ikam ni pina lamak, napa garang nih? Anu, makanan ikam. Ujar nang lamak, aku ni anu menggoda hamba seorang manusia. Inya ni nah anu nyaman aku bagana di situ, biar kada mau bulik lagi. Kanapa jar nang kurus nih? Jadi pina ikam nyaman banar di situ. Makan inya kada menyebut nama Allah, artinya kada babismillah. Bakumpul dua laki bini, iya jua. Kada tahu, kada babaca, jaka kita tuh kada babacaan. Iya nang aku ni lamak nih. Pokoknya makan, makan jua. Inya dua laki bini, aku umpat jua. Hen, kada marasa bini tu. Iya, kada tahu sidin umpat. Iya, nang kada kasarungan nih gurun dia. Kanu kada bacaan. Oh, ujar nang lamak, ikam nang kurus ni pang lah, Pak. Aku lamak, ikam kurus. Uma, jar nang kurus ni piasat. Aku ni jadi kurus ni uma kada kawa. Soalnya bila handak makan menyebut nama Allah, babismillah, parai dah. Hihi, handak bakarubut dua laki bini inya babacaan jua. Pokoknya urang ni salalu bangingat lawan Allah. Handak bakandaraan, handak bajalan, kaluar rumah, hingga menyebut nama Allah. Piasat aku jar saikung. Rupanya anu iblis ni lah babagi jua inya. Iih, masing-masing kam di sini, nah ikam di sini. Tahantam nang takana nyaman tadinya lina. Iya nang lamak mungkal awak. Hihi, umpat gurun dek. Nah, jadi nang kita menyebut nama Allah, iblis baugah lo. Kita menyebut nama Allah, lalu setan baugah. Supaya sihir jangan kana. Kita ni nang jadi kana sihir nang ni lingah. Nah, lingah tadi, iya nang hubungan lawan kita tadi. Kita baca babismillah, dua laki bini babacaan jua. Handak bahubungan baulah anak nih, pabrik nih. Jangan kada babacaan. Ni tuha sudah babacaan kada jua. Barang ai, saikung gin bapa ai. Biar abahnya mambaca atau umanya. Pas abahnya mambaca, "Bismillah, Allahumma jannibna syaitan, wa jannibi syaitan. Amin ya Allah," jar nang bini. Amun sawat maaminakan, kada sawat taaminakan sako. Guruan dia. An babacaan. Kenapa jadi babacaan? Ini produk. Produk, supaya produk tu keluar menjadi produk yang berkualitas, dipadahi nyaman, iih, babakti lawan kuitan, mulai buatannya jua bagus, anu, rarampahnya langkap, masakan tu rarampahnya langkap, nyaman, tang kada langkap, gangan, badirasai, napa jar buhannya ngini, nah hambar, ni, ini langkap, babacaan, mun urang nang anu tu baudu, handak bahubungan dua laki bini tu baudu. Sakali barang maamalakan saumur hidup. Ujar nini, aku kada suah. Ai malam ini pangalihnya baudu dua laki bini. Kada sah kai nang anu-anu mungkin asa kada suah pang aku ja baudu. Ai sakali barang saumur hidup ih. Baudu tu manyai ngapa ai kita ni main pimpung malam ini. Ai kada apa-apa ai, bagus. Han, aturannya tuh. Cuma ai baik kita gini han. Nang ngaran sudah tuhaan menuntut ilmu, belajar mengerti lawan Allah, syukur jua. Supaya kita tuha ni ridha lawan ketentuan Allah. Kita ni napa nang tuha ini ada menunggu waktu banar ai lagi. Bagawi kada tapi landang kaya rajin lagi. Makan kada banyak lagi. Ngapa lagi nang ditunggu? Manunggu pambarangkatan aja lagi, menunggu mati narai. Nah, untuk menunggu mati nini, bagamat ai mangumpulakan sangu nang kabaikan, baca salawat, baca istighfar, tunggal dikit, itu barang dikukumpulakan. Sudah jua dahulu tu kada tabaca-baca jua, tahu gawi ha, gawi ai sudah, ayu tu bahari dah. Bilang matahari ditungkati ka jurang. An, ayu ha kumpulakan handak mencari harta, julungi Tuhan harta banyak, tulak haji ha pulang, nyamannya sudah, haji sudah, rumah ada, anak ada, ngapa lagi? Jadi lagi sudah bersiap untuk baulah sangu isan mati. Apalagi lah hati kawan mati, di higa rumah mati, sapupu mati, tinggal surang aja lagi kita tinggal. Ni ku kakalaman ni malam. Kita ni lah munnya ada mendangar urang mati kawan tuh. Anu asa anu jua hati nih. Pacangan parak saurang jar. Kaya itu tuh. Maka kawan akrab guran dia. Kawan akrab tuh anu nyaman. Sakalinya kawan ikam meninggal jar. Uma asa malidup jua. Ih, bisa parak barangkat jua pesawat nih. Han. Nah, jadi kita nih bagama-gama teh termasuk mengaji majelis-majelis nang kaya ngini barang ai. Belum mengerti jar. Bisa ai kena Tuhan memberikan mengerti. Insya Allah paling tidak kita dapat pahala menuntut ilmu padahal belum mengerti lagi, belum paham lagi. Cuma tahu pang sudah bahwa Allah tuh memberikan yang terbaik untuk kita. Walaupun bala bencana dan musibah isinya adalah rahmat. Cucuk urang wali tu kada pernah duka cita. Mau dijulung Tuhan garing, mau dijulung Tuhan sihat, mau dijulung Tuhan sugih, inya kada pernah duka cita urang mengerti Allah. Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Urang wali-wali Allah itu kada pernah sedih dan duka cita, selalu bahagia dunia dan akhirat. Ada kita mana bisa ya baungut, berarti kada kawa derajat wali. Kita jadi taungut ni kada mengerti Allah aja. Urang nang mangarti lawan Allah tu ngapang nang diungutakan, sudah langkap. Duit kadada tapi baduit, ruku sabilahannya, handak ka warung duit kadada, kada perlu taungut. Santai ai. Nangapakah? Cibuk kah banyu dingin, santai haja. Ginum, apa ngalihnya? Minyak kanyang kada tapi handak ginum lagi. Kada, itu ujian Tuhan. Inya ujian ni sebenarnya kada sakit haja pang. Duit banyak ujian jua. Duit sadikit ujian jua. Jadi alam di sini alam ujian. Dibari harta banyak, bersyukur garang Tuhan, ja Tuhannya kada kalawan aku. Dibari kada baduit susah, sabar kah inya kada kah? Jadi ujian tarus, cuma pian ni bahanu kita ni menilai lah, nyamannya ja urang baduit. Belum tentu urang baduit tu merasa nyaman, cuma kita banar ya mengira-ngira nyamannya ja sidin ja rumah ganal ya ti. Padahal rumah ganal tu belum tentu nyaman, nang nyata manyapui lapah. Sampai kita mun tatinggal dua laki biniannya tatinggal, maka paninian status sudah nih. Anak balaki babini berangkatan inya masing-masing mencari jalan. Tatinggal badua laki biniannya, maka tuhaan sudah kita. Rumah ganal, napa? Hah, nini manyapui, manyapui haja manggah. Hanya kaganalan belah rumah, anak kadada lagi mangawani kita. Itu gin handak bahimat semalam. Ini gin masih halus ja lagi, belum sadar lagi kita. Nah, mudah-mudahan kita-kita ngini menuntut ilmu, rajini baca sholawat, membaca istighfar, agar terhindar dari bala bencana dan musibah. Banyaki membaca, kada apa-apa jua ha. Nang apalagi alam-alam nang pina kaya ngini wayah ini. Asa dalam kah, asa surut kah nih wayah ini nih. Ini ujian kada gagampangan ini. Heh, tanam lumbuk tinggalam, barat. Maka tuhuk sudah mamupuk macam-macam sudah. Sakalinya baya tinggalam bakaring pulang. Handak mananam, jangan-jangan tinggalam pulang. Jangan bapandir pulang yo. Kada gagampangan kita nih ujiannya. Makanya apa tih? Cuma ya mudahan ai munnya tinggalam kada apa-apa, untung jua nang tinggalam lumbuk. Ih, untung jua nang mati tu lumbuk kada saurang. Han. Anu di, sambil dipapahami tu, oh, sidin jua nang mamatiakan. Belajar tauhid pang sudah dalam hati nih. Oh, berarti ini ada baiknya. Oh, berarti ini bagus haja. Nah, anu dingin, ada jua pang hati tu anu sedikit melapahnya aku ja. Ada jua, cuma ada sudah bercampur lawan jawaban. Sumalam kadada jawaban. Uma baya melihat lumbuk menangis ke rumah. Besesingguguk, ngapa ja nang laki? Lumbuk mama. Ai, nang apa ja nang laki? Menangis nang apa garang? Lumbuk kita banyak tinggalaman. Ya misalnya, uma lumbuk ditangisi ja nang laki, aku kada suah ikam tangisi. Lumbuk ha, misalnya nih, misalnya. Oh, ini bercampur sudah. Mengerti lawan Allah, mengerti sudah. Kada menangis lagi. Untuk apa kita menangisi behimat jua? Ditangisi ya kaka itu jua. Kada bebulik jua ha. Nyata bersabar, bersabar pang dapat pahala. Ada harapan di akhirat memutik pahala kesabaran. Mun menangis pang, nang apa nang diputik? Di sini sadih, di sana sadih pulang. Iya, nang jurang tu di dunia sadih, di akhirat sadih. Amun sabar, ada ja pacangan bahagia. Maraha hati ini masih sangkal lagi. Cuma sudah sanggup menahan, ada beganding lawan Allah sudah. Nah, insya Allah sabar. Munnya sabar pang, ada pacangan bahagia. Biar di sini kada kaya urang harta dan kekayaan. Biar di sini hidup sederhana. Mudahan di akhirat menjadi urang kaya. Nah, di situ barang kita. Napang jua kita ini pacangan ka akhirat jua barataan. Siapa nang kada handak ka akhiratnya? Dada. Ayo ja, nang jagau kah, nang sugih kah, nang alim kah. Habis bulikan, innalillah barataan. Han, amunnya pacangan ada nang dituju, bulik ka sana. Uma nyamannya. Apalagi kita ngini sudah mengerti lawan Allah, paham lawan Allah, kematian itu mudahan jangan menjadi perpisahan. Mudahan jadi pertemuan kaya urang-urang wali. Urang wali ini mati pertemuan. Ada kita mun mati ngitu perpisahan. Nah, ngaran berpisah ni kan sadih, guru ai. Hei sadih, ada urang pertemuan bahagia, cucuk urang wali tu inya bahagia tarus, di dunia bahagia, di akhirat bahagia, mati ya tu bahagia jua. Kenapa jadi bahagia? Inya kematian adalah pertemuan dengan kekasihnya. Karena nang dikasihinya Allah. Nang dikasihinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada kita ni kasih lagi lawan dunia, sayang lagi. Blang mati lu tapisah ai. Maka pina kada hakun kita ni bapisah. Nah, nang sakitnya ni nang kada hakunnya bukan perpisahan. Kita kada hakun. Jaka bahasa kita ni kada menerima perpisahan. Ada urang wali mati ja, suka lagi aku janya. Huan, kanapa jadi urang suka? Ai, di sini anu kalut, dunia ni kalut. Di akhirat pang ampih kalut, kadada lagi. Minyak balarang kada lagi, ada bakandaraan kada lagi, nangapa? Haya, duktur kada ka duktur lagi, waras beritaan, sigar. Beduduk aja makan guring, weh nyamannya. Heh, napa lagi? Hah, di sini haja basangu, tampulu masih hidup baulah ai supaya sugih di sana, behimat. Artinya begawi di sini, kita kan begawi di sini isan mencari duit, cari hat, behimat jua kalo, behimat jua isan di sana. Wan behimat. Ih guru ai, kada tahu urusan lagi ai. Lumbuk mati kada papa janya, sudah beniat aku isan ibadah dapat aja pahala. Wan. Ini kada lumbuk mati, aduh. Pas datang nang laki, akai ja jua. Nah, ya nang dua laki bini, nang saikung aduh, nang saikung akai. Nah, pada iya nang bisukan tu ungutan mahantam budrik lawan peramik. Ai ngalu kupala, lumbuknya tetap ai mati jua sudah. Artinya tuh, nah mudahan ai kita sabar. Mudahan kita pahala sabar tu surga. Mau kada saapang ada lumbuk kita. Dihurupi Tuhan lawan surga 1000 lumbuk tu kada papa. Surga yo. Cuma sabar. Kita kada sabar mah mana parai, mana sakit hati, dibalas urang kada, sayangnya pang. Belajar pang sudah, nang diberi Tuhan tu baik, nang dijulung Tuhan tu baik. Kenapa jadi baik? Tuhan maha baik, kada menyakiti hambanya. Kenapa Allah Ta'ala kada menyakiti hambanya? Karena Allah Ta'ala memandang kekasihnya Nabi Muhammad. Nah, cuma kita ni banar ai parasaan ni, ya handak maunya tu kahandak kita. Nah, baulah, baubah kita ni kahandak Allah, bukan Allah kahandak kita. Mbah badua kahandak kita ni kabulakan. Malam ini berdoa, isuk kabul kahandak kita. Tapi setelah kita berdoa, kita berdoa sihat julung Tuhan garing. Kita berdoa sugih julung Tuhan miskin. Kenapa itu bisa terjadi? Allah handak mencintai kita. Karena di padang musibah dan bencana itu, di situlah banyak orang sadar. Gara-gara musibah orang menjadi baik. Gara-gara musibah dijulung Tuhan orang menjadi bertaubat. Gara-gara musibah dijulung oleh Tuhan orang menjadi akhlaknya sudah mulai berubah, menjadi akhlak yang mulia. Jakanya kada dijulungi Tuhan musibah bisa marajalila tu. Amuk siang malam, pokoknya kada tahu urusan, dagum bahiraan saminggu. Nah, laku bajalan lagi, ingat, ada nang tamimpi mati sudah parak, sadar tu. Jakanya kada garing, bisa kada maingat lalu-lalu. Inya bagus, musibah tu maingatakan diri kita lawan Allah. Adalah orang hidup di alam dunia ini kada ada musibah? Kadada. Barataan dapat musibah, dapat bagian. Baik pun musibahnya nyaman, ujian jua. Baik musibahnya sakit, ujian jua. Mudahan sakit, nyaman, kaya, miskin, sihat, garing, kita dapat melaluinya, kita dapat mengerti bahwa ini adalah julungan Allah. Allah memberikan apa ngarannya, hidayah. Mudahan kita dapat memandang musibah ini masih ada rahmatnya. Di mana rahmatnya? Tuhan sayang. Itu pang rahmatnya. Kita perlu, ayo ja kada tapi sihat seminggu 2 hari, sihat 4 hari garingnya. Ayo ha. Kenapa? Tuhan sayang, hakun sayangi Tuhan kalau pada sayangi makhluk. Mun Tuhan sayang, insya Allah seluruh makhluk sayang. Mun Tuhan kada sayang, masa napa kita hidup? Kita berjuang nih supaya Allah sayang am. Kan di mana kuncinya supaya Allah sayang? Padahal kita penuh dosa dan kesalahan, kita penuh maksiat, dosa hati, dosa jahir, dosa batin, banyak kita bisi dosa barataan, supaya Allah jangan menurunkan bala bencana, walaupun kita banyak dosa dan kesalahan, perbanyaklah membaca salawat lawan Nabi Muhammad. Itu kunci sudah. Kuncinya itu sudah Nabi Muhammad. Kuncinya, kunci kebaikan. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Apa? Waftah minal khairi kulla mughlaq. Kunci kebaikan itu Nabi Muhammad. Nang tatutup lawan kebaikan ni, asa barat kebaikan ni. Mencoba perbanyak membaca sholawat agar hati kita terbuka melaksanakan kebaikan. Karena kunci kebaikan, kunci surga, kunci kebahagiaan, seluruhnya andaknya di wadah Nabi Muhammad. Nah, jadi kita ni banyaki baca salawat. Kadada pang kita ni nang kada badusa. Barataan baisi dusa. Ulun ni pabanyaknya pada bubuhan pian. Kadada gagampangan ini, nah, pina hapuk pang di tangah kaini nah. Beuh, guru ja manyambat, pina iya ini parasa hibak jua, sama, sama haja, kada balain. Sama kita berjuang, sama kita memohon ampunan dengan Allah. Ulun memang kada kelihatan baik, cuma hati ulun banyak kada bagus jua. Kadang ulun ada terlintas minta muliakan, kadang terlintas marasa bagus. Itu dosa besar dipandang di hadapan Allah. Memang di hadapan manusia orang menghormati, tapi hati ulun belum bisa lagi menjadi orang mulia dipandang Allah. Kenapa? Karena ada marasa baisi lagi. Asa harat, asa alim, asa bagus. Memang ada talintas nitu. Nah, nitu pang penyakitnya. Kenapa itu ada kada bersih? Karena kita belum sempurna lagi. Banyak ya membaca bakuntak lawan orang nang sempurna. Ya Nabi Muhammad aja dikuntaki. Anu, bawa pandiran kalau mau menjelma jua hati ni, hati kita ni kalau menjelma, maka kita ni rancak saurangan menggarunum jua. Kada ada nang bapandir, surangan. Bungulnya nitu jar. Anu mamandir urang, muntung kada bapandir, cuma hati kanapa kada menguya urang. Han pulang. Ayo kita ni kada gagampangan, ujiannya banyak banar. Ampih muntung kita, hati pulang dihantamnya oleh iblis ni. Ih, meningau gitu. Bungulnya nitu jar. Pina hapuk sama sekali. Pada urang kenapa-napa jua. Cuma kenapa ke hati ni anu bapandir. Nah, ini pang dosa hati kita. Nah, mudah-mudahan ya kita ngini belajar tauhid nini, satu, mengerti dengan Allah. Apa yang Allah julungi semunyaannya baik, baik pun itu sihat ataupun itu sakit. Sihat baancap ai, baamal kebaikan, tampulu sigar. Munnya garing pang, sabar. Walaupun kada tapi kawa baamal, tapi hati sudah mulai mengerti. Garing ini julungan pian Tuhan ai. Pian memberikan rahmat melalui garing ini. Berarti garing ini rahmat dari pian. Wah, baik sudah. Sumalam garing tu kada bagus. Ini musibah, bencana, ini kada baik. Ini baik sudah. Kenapa baiknya? Allah maampuni dosa. Itu pang rahmatnya. Allah maampuni dosa di saat kita garing. Amunnya kada memandang maampuni dosa tu nah, amok tu. Marahas, macam-macam. Dua, amun sudah mengerti dengan Allah, kita kada perlu bertanya lagi, mudahan kawa kada betakun lagi lawan Tuhan. La yus'alu amma yaf'alu. Kada betakun apa nang dijulungi Tuhan. Kada betakun lagi. Uma ngini, inggih tarus. Uma ni urang wali nini. Iih, baduit inggih, kada baduit inggih, kada papa. Oh, mana kada baduit, mana rumah rubuh, mana jukung hilang, mana cis hancur, sepeda motor pacahan bannya. Iya tu, takuring aja lagi. Uma nini tahan. Uma nini, ni hibat ni. Han, kita ni kadang-kadang bisa turui, turui marina ai. Duit sudah kada tapi ada. Iih, gawian kada tapi ada pulang. Di rumah mbahanu beceramah bini, bini kita ni mbahanu pina kada tapi tahan. Tagantar-gantar sadikit, labar abahnya, abahnya. Besiap ni napa nah? Ni listrik bebunyi. Ni beres kada tapi ada. Tanang ja nang laki, amas ada itu. Bos sadikit aja nang bini hanya 10 gram ai, barang ai himpal sadikit. Nukar beres, mun sawat sagram ikam wahini nukar beres 2 juta. Bah, bagabang di rumah, mengitik lagi jadi orang kaya saminggu barang. Marasa jua jadi orang sugih ya lo, beres sakarung di rumah, iwak, saminggu barang. Ngitik kan laki nah, ih, tanang abahnya. Cuma aja nang bini lah, minggu kaina jangan dijual lagi. Anu berarti orang sugih tu sama ai, cuma rumah aja rumah ganal, palit sama kayak kita, makan kada lebih. Kalau pang orang sugih makan sajuta sehari, udah jua kalau sama ai pada sapiring jua, ada dua piring kanyang sudah kayak kita jua, sama aja guru ai. Amun kita nang kada baduit di guran dia kada ngalih-ngalih, sapat karing, kuahi banyu tih, cap makan, beh. Hantam besinduk jua kaya lagu urang sugih jua, dikira di urang daging kah sup kah kada tahu, iwak karing kuah banyu tih. Amunnya handak mancuba bujuran tu nyaman, tapi nang tuha mun kakanakan dibuangnya, percaya aja. Jangan, nang tuha-tuha tu pas, inya nang tuha ni mudil sudah, salira tu mudil. Kadang-kadang gula habang lah dikacak. Ah, bingung. Imbah anu kada kakaruan kena anu kuini kah dikacak lawan nasi. Iwaknya iwak wadi, bingung, urang lain bisa bingung. Nangapa nyaman kah gitu? Tapi bagi sidin, bah, ini hapus ini jar. Imbah anu jambu nah dikacak dibuati santan kuahi. Bah, padahal bingung jambu tu nangapa dikacak disantani. Han cuma liur urang tuha mun dijulungi nu kakanakan. Hah, salamatan bisa dibuangnya pada kada lain dinya lain. Ini kita nang tuha ni guru ni bila lain sudah liur pina lain. Ih, kadang kapala tinggannya nasi lawan sumangka. Betul campur kulak kah pulang nasib. Maka pina nyaman asa dari sendiri rukuan orang tua. Inya orang tua ni siwah sudah liur bakaliaran. Ada pasti lagi nang nyaman tuh han itu pang. Nah, jadi mudah-mudahan ai kita nang tuha-tuha, mudahan berkat mengaji, berkat menuntut ilmu, satu, mudahan Allah memberikan pahaman memandang bahwa hidup ini adalah bagus saja. Apapun yang dijulungi oleh Allah, kita kada menganggap, kada bertanya, "Kenapa Tuhan, kenapa jadi kayak ini?" Kada lagi. Syukur, alhamdulillah, banyaki memuji lawan Allah. Karena kita mengerti pang sudah bermula meminandui Allah. Dulu kita mencintai kesehatan, dulu kita mencintai kekayaan. Sekarang sudah beralih, kita mencintai Allah. Mau kaya, mau susah, mau sihat, mau garing, tetap Allah yang kita tuju. Dulu nang kita cintai kaya, sugih kada, anu susah kada handak. Yang kita cintai sihat, garing kada hakun. Dulu belum mengerti, sekarang sudah paham. Yang dicintai itu ternyata dulu kita salah cinta. Sekarang bujurakan cinta dengan Allah. Mau datang sugih, mau datang susah, mau datang sihat, mau datang garing, tetap Allah. Artinya, di saat sugih tetap ingat dengan Allah, di saat susah tetap ingat dengan Allah, di saat sihat tetap ingat dengan Allah, di saat garing tetap ingat dengan Allah, agar hati kita selalu bersama Allah. Apabila kita di dunia ini sudah rajin mengingat Allah, insya Allah matinya kita tetap ingat dengan Allah. Karena matal mar'u ala ma asya alaih. Matinya seseorang berdasarkan apa nang diucapnya lagi hidup. Nang lagi di dunia nang apa diucapnya, kaya itu jua matinya. Mun senang manguliming, senang mangulai lawan Nabi Muhammad, membaca salawat, kaya itu jua matinya kena. Senang berzikir, bisukan 100, la ilaha illallah, amalakan tarus sidin tasbih, mining tasbih. Insya Allah matinya kaya itu jua. Karena apa nang kita gawi, itulah akhir kematian kita. Mudahan lah, mudah-mudahan kita sabarataan diberikan berkah oleh Allah. Mudah-mudahan kita diingatkan oleh Allah agar kita terhindar dari bala bencana dan musibah. Andai kata musibah turun pun, kita masih menganggap itu adalah rahmat dari Allah, kan itu adalah ampunan dari Allah yang Allah berikan kepada kita, walaupun berupa sakit dan kada nyaman. Kalaupun Allah Ta'ala berikan nikmat, baginya kita selalu bersyukur dan ingat kepadanya, agar kita di akhirat menjadi orang yang beruntung dan berbahagia. Mudah-mudahan abah mama kita, datu nini kita, keluarga kita barataan yang sudah berpulang ke rahmatullah, diampuni oleh Allah Ta'ala segala dosa dan kesalahannya, dan mudah-mudahan kita semua kabul segala hajat, dihindarkan bala bencana musibah, hidup beriman, mati beriman, dan mudah-mudahan juga kita diberikan oleh Allah Ta'ala anak yang salih dan salihah yang selalu mendoakan kita di saat kita berada nantinya di alam barzah. Ala hadhihi niyat, al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limuallimina wa qarabatina wa jiranina wa ahlina wa liman ahabbana fika wa liman ahsana ilaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alhum hajjan mabrura wa sa'yan masykura wa dzamban maghfura wa tijaratan lan tabur ya aziz ya ghaffar ma'al abrar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.